bisi brum ni haike taklai bo haino hai khatung khajani bising tui haste ganangi no khlaijakna thangai tongo tongthok Tring bisi Kwtal Ter 1429 obo haikino taklai ni simi Tripura hukum bodol ni sakthar mumbai Udaipur Garjee ni guru bokto amchayo phainai 22 December salo salnani bagai khlaijakna thangai tongo bakhaste beremni Tring bisi Kwtal Ter phanda Kwtal ki pil phaika tini nishalo mare ki sing tong thong lai nai tini nishalo o Tring bisi Kwtal Ter pandano chengchairanai Chini Tripura hachini bubagra produt Bikram Kishore Manik ko deporma narwai motamungi manjaknai Assam hastini MP Biswajit Daimari tei Apsuni Achukphang Pramod Boro Akashong Chini Khorang ni bakhak tei khlaijaknai aroni jotto pandarokni live telecast eba kathang awaimong lebang dari betang yo lebang bang lebang dari betang yo